si kelengi Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerina. I bas masa pandemi virus COVID-19 enda, tetap denga kita erbaktian i rumah. Janah labo erkiteken si e maka urak kinitekenta man Dibata. Kata penaruh, Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me Minggu si mambai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mambai kita guna ermeriah ukur, erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si ilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Si pesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mebasken kita. Ersuraklah, Haleluya! Mari kita rende. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 218, bait 1 seh 2, enggo kenca seh i bas paksana. Enggo kenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage ban soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergiah. Bas si la tengka min ternilah, geluh si mbarulah madin petura. Enggo kenca seh i bas paksana, si penangkih me dage totonta. Bersih ras bulat ban ukurta, maka serta kita bas kerajanNa. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergiah. Bas si la tengka min ternilah, geluh si mbarulah madin petura. I bas gelar Dibata Bapa si nempa doni enda ras kerina isina, i bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita, i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina. Ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Masmur 98 ayat 4. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399, bait 1 ras bait 2, Mari Surak Puji Tuhan. Mari surak muji Tuhan, endesken ende-enden riah. Surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Ersurak riah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampak kegeluhen. Ersurak riah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itebu-tebuna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari, tapi leben Ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kepoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge gundari idapeti Tuhan i bas dirinta? Masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng sebenarnya. Paksa teneng bedung. Mari sikakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben, erkiteken lupa kami nandangi janji ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta, rende kita nomor 233, bait 1 ras bait 2, Si Bas Dosa Kin Ercebah. Si bas dosa kin ercebah, olanai min dage pedekah-dekah. Tuhan Yesus enggo ertenah, itimaina me kam wari si sendah. Minter dahi Tuhan Yesus si melias, je turiken kerina dosa alu telkas. Lah darehna bersihkenca seh melikas, maka banna enggo kelas. Gia enggo luka iban dosa, i bas Tuhan enggo lit me kap tawarna. Ia banci pekenasa, gelah ola pagi jumpa kelesa. Minter dahi Tuhan Yesus si melias, je turiken kerina dosa alu telkas. Lah darehna bersihkenca seh melikas, maka banna enggo kelas. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sebab Dibata mengapuli ia. Ketuahen kalak si nteruk ukurna, sebab isehken Dibata me padanNa man bana. Matius 5 ayat 4 seh 5. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita arah ende-endenta, i bas Kitab Ende-enden nomor 371, bait 1 seh 2, "Ku ka me aku reh cicio, o Tuhan." Ku ka me aku reh cicio, Tuhan, e me bas toto dalanku mindo, i bas geluhku kataNdu minter suan, gelah kinitekenku payo. Dengkehken aku, o Dibatangku, la lit si deban penalemen. Ukurku jore, delengku bene, perban Kam kap si ngaturkenca. Reh pe mara derpa aku, o Tuhan, bahan ku pagu dingen megegeh, i bas ngaloken penampanndu kuatan, ukur si monce pedas nehseh. Dengkehken aku, o Dibatangku, la lit si deban penalemen. Ukurku jore, delengku bene, perban Kam kap si ngaturkenca. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena i bas Minggu Jubilate enda ibuat i bas Epesus 5, Epesus 5 ayat 15 seh ku ayat 21. Kitab Epesus, Epesus pasalnya yang kelima, ayat 15 sampai dengan ayat yang ke-21. Bagenda Kata Dibata, "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu, ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu. Tapi demi Kesah Dibata min kam, ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus." Jenda sehna i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Epesus pasal 5 ayat 15 seh ku ayat 21. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, keleng ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. I bas paksa situasi si genduari igejapken kami pe, igejapken kami tuhu pengarak-ngarak dingen penemani Tuhan i bas kegeluhen kami. Maka ersurak dingen ermeriah ukur kami, Tuhan, gejapken perkuah ateNdu i bas kegeluhen kami. I bas wari si badia enda, iatenken Tuhan kami pulung ras kerina isi jabu kami, lako kami ndengkehken kerna kataNdu i bas situasi pandemi enda. Maka kerina iurapi Kam alu kuasa Kesah Si Badia, bapa, nande, ras anak-anak si ndengkehken kataNdu, Tuhan, segelah alu kuasa Kesah Si Badia si pelimbarui, si ngajari, ras si pepanken kataNdu. Ngerana Kam kempak kemahenNdu, guna peseh kataNdu, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus terpuji gelar Tuhan si badia. Amin. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas Minggu Jubilate enda ibuat i bas 1 Kronika 16, 1 Kronika 16 ayat 31 seh ku ayat 36. 1 Kronika 16 ayat 31 seh ku ayat 36, bagenda kata Tuhan. Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan ngeraja. Ergergulah, o lawit ras kerina makhluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si Ngkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami i bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan, Dibatandu Israel, pujilah Ia genduari ras rasa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Jenda i bas pengogen kerna bahan khotbahta 1 Kronika 16 ayat 31 seh ku ayat 36. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Amin gia bagi si gejapken kita genduari enda, kebaktian Minggu tetap ilakuken kita secara online. Kam kerina perpulungen kekelengen ni Tuhan, ngikuti kebaktin minggu enda i tengah-tengah jabu, pulung ras keluarga kerinana. I bas kebaktin mingguta i bas wari si sendah e mekap Minggu Jubilate, si ertina e mekap ersuraklah. Ibuat i bas 1 Kronika 16 ayat 31 seh 36, menceritakan tentang perjalanan Tabut Perjanjian. Tabut Kesaksian berisiken kerna loh batu ke-10 Hukum Taurat, roti manna, ras tongkat Harun, sesuai e mekap perintah Dibata, e mekap sada tabut itama i bas Kemah si Kudus. Perjalanan enda ibaba rikutken kerna ibaba sue ras kerna peletakenna ibaba i bas masa Daud enda. Peristiwa enda berkenaan dengan Tabut Perjanjian, di antaranya ketika umat Israel menyeberangi Sungai Jordan ke Kanaan. Sungai itu terbelah menjadi dua ketika mereka membawa Tabut Perjanjian. E pe i bas paksa genduari enda, e maka ketika Daud membawa Tabut Perjanjian ke rumah Obed Edom, i je mekap dekahna 3 bulan, Dibata masu-masu keluarga e ras isina kerina alu kerina nari kekurangen. Ketika Tabut Perjanjian dibawa Daud melalui arak-arakan sukacita ku Jerusalem, e maka Tabut Perjanjian enda tabut yang sangat suci, kudus, tanda keleng ate Tuhan man umatNa. Tabut Perjanjian enda tanda kehadiran Dibata i bas kerina umatNa. Arah nats si enggo ibaca kita enda ndai, maka e mekap sada ende-enden si ibabaken Daud ras piga-piga kelompok, bani Asap nina bani si idemi Dibata alu kuasaNa, lit i bas ia talenta guna muji gelar Tuhan, arah kerina talenta si lit i bas ia memainkan alat-alat musik. Jadi i jenda ipahami mekap maka adi sidalami nats per nats bahan khotbahta enda, maka lit je ketertariken kita guna ngantusi kerna Kata Dibata enda. Si pertama e maka i bas ayat 31 ikatakenna, "Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan ngeraja." Artina, arah ende-enden pujin si endeken sanga ngarak-ngarak Tabut Perjanjian enda, e maka i jenda sembaba ras kerna sura-sura Dibata. I bas perdalanen enda ipuji mekap kerina arak-araken enda kalak erdalan sambil ia rende muji gelar Tuhan arah memainkan alat musik si enggo ibabana masing-masing suku enda kerinana, bani Asap kerina, kerina enda ibaba bagi semacam orkestra berjalan. Enda ngatakenca maka langit ras doni pe ersurak. Kai tandana? Tandana e maka wari e mehuli kerina. Kerina si bas doni enda muji gelar Tuhan. Ikataken i bas ayat 32, "Ergerbuh-gerbuhlah, o lawit, ras kerina mahluk si lit bas." Artina keriahen ukur e mbabai kerina kalak ras kerina isi doni enda ermeriah ukur i bas paksa si e. Senina dingen turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Nats bacaan enda, e mekap sada kebahagiaan dari nyanyian pujian Daud kepada Allah. Tupung ibaba Tabut Perjanjian enda ku Jerusalem, ikatakenna maka Tuhan itu Raja atas segala bangsa dan segenap alam semesta. Ngatakenca maka kerina kalak si i bas arak-araken enda, ntah pe konvoi enda, ngejapken keriahen ukur. Maka labo lit i jenda si nuriken kerna si mesuina, labo lit je si bersungut-sungut ntah pe kucipen nina, la lit je, kerina ermeriah ukur. Uga kin kalak ermeriah ukur? Adi kalak ngidah ia ermeriah ukur sanga ia bas dalan, ntah pe paksa erdalan ermeriah ukur, siang ayona. Janah icidahkenna ntah pe ersiul-siul ia. Siul-siul ia, e tanda kalak ermeriah ukur e. Janah adi janahna rende pe, gua pe meriah ukurna, e mislah perkuatken, gua pe ralo cakap e. Tapi adi kalak sangana gulut kal ukurna, sangana ia erdalan, gua pe ayona pe ncidahken kerna berjut nge ia. La ia ngerana-ngerana ntah pe sinik lalap. babahna kemuit-kemuit e. Adi kin nina bahasa Indonesia nina, ia sangana ia erdalan e pe enggo ia bersungut-sungut nina. Ntah kai nina bage, adi si bage jumpa kalak si bage, lo pernah bage perkuanken, ntah kena isak-isak pe kita si perkuankensa. Tapi bas bahan bacaanta enda, kerina kalak si ikut i bas perdalanen baba Tabut Perjanjian enda, kerina e ersurak, meriah kal ukurna. Erkiteken sada penggejapen ia. Kerina ia sepengorak-sepengole, hidup bersama-sama dengan Allah, dan membawa sorak-sorai, syukur dan pujian. Hal enda banci jadi perenungen man banta, makana i bas kerina kecibal kegeluhenta. Ula tadingken mekap ersurak man Dibata, ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan. Orang percaya layak mensyukuri imannya kepada Tuhan di dalam Yesus Kristus dengan nyanyian, dengan pujian, dengan bersorak-sorai. E tandana maka ia ermeriah ukur. Bersyukur dan memuji Tuhan sebenarnya bukan hal yang baru bagi kelompok, bagi seseorang yang disebut sebagai orang Kristen. Kristen yang sejati adalah hakikatnya orang yang hidup dengan rasa bersyukur dan memuji Tuhan. Lit piga-piga contoh si ituriken Pustaka Si Badia e mekap. Si pertama, Ayub. Ayub, amin gia kecibal kegeluhenna lit penderitaan, perbeben, ia tetap ngelakoken e mekap memuji Tuhan. Ersurak ia muji gelar Tuhan si badia. Amin gia kalak pe si deher e ngatakensa, "Enggo me Ayub, isakken dage Dibata ndai ngidah uga kerna kegeluhenndu enda." Tapi Ayub ngatakensa, "La, terpuji gelar Tuhan," nina. Contoh si peduaken, ketika Daud dikejar hendak dibunuh oleh Saul yang terjebak di dalam gua, dia memuji Tuhan dan bermazmur. Nindu kari Mazmur 57 ayat si pertama seh kari ayat 12. Contoh si peteluken, Paulus dan Silas dipasung di penjara, berdoa dan menyanyikan pujian kepada Tuhan. Kenca reh mekap linur, ntah pe gempa, kerina pintu-pintu e talang. Maka i je mekap terjadi pertobaten kepala penjara ras keluargana. E kari banci kari iogendu Kisah Para Rasul 16 ayat 19 seh ku ayat 40. Artina ngatakensa, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, maka i bas kerina kecibal kegeluhenta labo ngenca tupung i bas paksa ermeriah ukur, labo ngenca tupung i bas paksa gulut ukurta kita muji gelar Tuhan, ersurak meriah i bas adep-adepen Tuhan. Saja lit kalak nungkun, saja lit kalak mamang atena uga carana i bas paksa kesusahen e lit, uga carana ermeriah. Suatu hal yang kontradiksi e. Sangana lit perbeben, uga carana ermeriah ukur. Bahkan ada orang yang mengatakan sangat sulit pada saat kita menerima pencobaan, pada saat kita menerima sakit penyakit, pada saat kita menerima penderitaan, bagaimana caranya bersyukur? Enggo nge kita salah, enggo nge bagi idah kalak kita bagi kalak adon, adi sangana reh perbeben e man banta, kita ermeriah ukur. Lit kari kalak ngatakensa, "Ia enggo sakit bapa si Anuah, sangana bagah pe perbebenna banci denga ia rende-rende," nina. I jenda itekanken makana bagi ikataken Paulus i bas 2 Timotius 1 ayat 3 ngatakensa, Paulus berulang kali menyatakan bahwa dirinya dipenuhi ucapan syukur meski dalam penderitaan. Kai nina, "Aku mengucap syukur kepada Allah yang kulayani dengan hati nurani yang murni seperti yang dilakukan nenek moyang." Artina i bas situasi genduari enda pe, pandemi COVID-19 enda, labo lit gunana kita bersungut-sungut. Labo lit gunana kita enda kecewa. La lit gunana kita menyalahkan Tuhan i bas situasi bagenda. Ersurak meriahlah kita arah pertotonta. Ersurak meriahlah kita arah ende-endenta. Ersurak meriahlah kita arah masmur-masmur si bagi ilakoken Daud e i bas bahan bacaanta enda nai. Senina ras turang, adi sihitung, adi sipelajari secara psikologi, memang payo bahwa tidak mudah melakukan hal yang bersifat kontradiksi. Tidak mudah. Artina ngatakensa bahwa ada sesuatu hal yang sangat menarik dalam bahan khotbahta i bas wari si sendah. Hal menarikna i ja, ikatakenna makana, "Biarlah langit bersukacita dan bumi bersorak-sorak. Biarlah orang berkata di antara bangsa-bangsa, 'Tuhan itu Raja.' Biarlah gemuruh laut serta isinya, biarlah beria-ria padang dan segala yang di atasnya, maka pohon-pohon di hutan bersorak-sorai di hadapan Tuhan." Artina ngatakensa, kita enda tek alu keyakinen ntah pe pengharapen man Dibata, i bas kerina dampar kecibal kegeluhenta enda Dibata me kap si nampati, Dibata me kap si mereken serpang pulah. Makana kai gunana kita bersungut-sungut, kai gunana kita menyalahkan Tuhan, adi Dibata nge banci nampati kegeluhenta? E maka ersurak meriahlah i hadapan Tuhan. E si jadi tema man banta i bas minggu enda. Uga kita ngelaksanaken, uga carana kita bersurak, uga carana kita memuji Tuhan, melala me kap akses banci si ibahan kita, guna kita banci ersurak ermeriah i hadapan Tuhan. Melala banci si ilakoken kita, melala banci dalan si ilalui kita guna ncidahken man kalak si deban ersurak meriah i hadapan Tuhan. Hal si ngatakensa man banta perpulungen si kelengi Tuhan, makana sekalipun Daud seorang raja, namun dia tetap merendahkan hatinya di hadapan Allah. Sekalipun dia memiliki banyak harta, punya kuasa, namun hidupnya merasakan ketenangan ketika tabut perjanjian itu dibawa dengan penuh sukacita. Artina man banta perpulungen si kelengi Tuhan, sukacita membawa ketenangan. Sukacita membawa perasaan kita lebih nyaman. Apai ka sukacita enda ipaduken, iselarasken ras muji gelar Tuhan si badia. Ersurak meriah kita. Pusuhta enda pe mbabai kita mereken sada kesehatan yang luar biasa. Istilah si rusur si begi ngatakensa man banta, hati yang gembira adalah obat nina. Makana carana ersurak meriah kita. Igualah nindu ngatakensa bagenda situasi enda, Pendeta, kalak kerina mbiar mate, kalak kerina mbiar kena wabah enda, pandemik enda, mbiar kena corona nina. Erkiteken kebiaren e si melebihi rasa ungkapan syukur kita kepada Tuhan, makana labo memang corona la kena. La kita banci kena corona, tapi reh pinakit si deban. Stres kita. Akapndu i rumah lanai banci ndarat, la banci ku ja pe, i rumah kita. Stres. Kai pe la banci silakoken, kerina sada rumah e ngenca sitatap-tatapen, biar dungna banci rubati pe. Tapi adi ermeriah ukur, bersyukur kita. Ersurak kita radu ras keluargata kerinana muji gelar Tuhan i adepen Dibata, keriahen e sigejapken. Cuba kam kerina menjawab pribadi lepas pribadi i tengah-tengah jabu. Cuba ibandingkenndu kehidupan yang lalu sampai dengan yang sekarang. Banci kin kapndu arah gegehndu jine erbansa kam datkenndu bagi si genduari enda? Kuakap labo. Tapi kita gejapken, si gejapken kita e erkiteken pengarak-ngarak dingen gegeh si rehna i bas Dibata. Maka kai harus silakoken? Umputenna e me kap, mari kita ersurak meriah i adepen Tuhan. Amin gia carana labo nari bagi semala silakoken. Biasana kita banci pulung i tengah-tengah gerejata enda, tapi genduari kita la banci jumpa, tapi ermeriah ukur kita. Artina si ipindoken Dibata i bas paksa genduari enda, e me kap kataken bujurlah man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap, e i bas ayat 34. I je ngatakensa man kita kerina, bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Igejapken kita pengarak-ngarak Dibata, igejapken kita makana bersukacita senantiasa dalam Tuhan. Bagi si ituriken Pilipi 4 ayat 4. Bersukacita senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi kuatakan, bersukacitalah. E si ipindoken Dibata. Ngatakensa makana Dibata labo ia ngena atena nandangi kerina kalak si erkiniteken man bana i bas pusuh si gulut, i bas kerna kondisi si la patut isyukurina, sulit merasa syukur. Erkiteken i bas kegeluhenta enda dem alu sura-sura doni ngenca, sura-sura manusia. Tercibal kegeluhenta enda, si erbansa makana perlu kita nggejapken tole uga kita muji gelar Tuhan si badia. Enda minggu enda minggu ersuraklah. Tipis kal pengertinna ras minggu si pagi, minggu Kantate, rendelah. Maka i bas kita ersurak lit makna rende i bas. I bas ersurak lit kegeluhen enda pe, mon-mon si gejapken kita ersuraklah man Dibata, meriah siakap ndalani kegeluhen enda, sebab Dibata si ngarak-ngarak kita. Alu litna kari penjelasen, slide i bas tayangen video enda mbabai kita kerinana ngejapken ras ngangkai kerna penjelasen nats enda. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi banci kita menggambarken kerna situasi perdalanen Tabut Suci enda si ibaba menuju ku Jerusalem, kerina kalak e ermeriah ukur. Adi siban kal polana, situasina ireka ulang, kerina ia erdalan alu landek, kerina ia erdalan alu rende, muji gelar Tuhan. Maka la igejapkenna latih, la igejapkenna perdalanen e ndauh, erkiteken ia muji gelar Tuhan si badia. Kita pe i bas paksa genduari enda la sigejap situasi si igejapken kita genduari enda erbansa makana kita enda latih siakap. Erkiteken kita ersurak muji gelar Tuhan si badia, ersurak meriah di hadapan Tuhan, la seh ukurta guna ngejapken wari-wari e. Melala pendapat ngatakensa ndekah denga nge fase pandemik enda nina. Siukurken ka, ape ka lit planningta, lit ka misalna rencana-rencana keluarga, ntah lit kenca keluarga si anak jabuna atena erjabu, ia enggo kacau kal rencana. E makana segedang-gedang geluhna stres, bahkan seh ku stroke, stres tak tertolong. Em ngatakensa Dibata labo ngena atena si bage rupana. Ersurak meriahlah. Sebab e mekap dalanna banci kita ngejapken pengarak-ngarak Tuhan. Aku, kam genduari sehat, kai si harus lakukenndu? Ersuraklah. Ersurak meriahlah i hadapan Tuhan. Kam si genduari enda lit erkiteken sakit penakit, haruskah kita bersungut-sungut? Tidak. Apa yang harus kita lakukan? Ersurak meriahlah i hadapan Tuhan. Peseh kerina kai ateta si pindoken man Tuhan. I bas ukur ersurak meriah, Dibata ngena akapna kalak si erpengendes, si erpengarapen man baNa. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi sidalami kerna ayat enda, kai nina i bas akhir ayat 36, si kalimatna ras ayat 36 enda lit jarakna, katakenna, kenca bage kerina perpulungen ngatakensa, "Amin," jenari ipujina Tuhan. Ngatakensa makana kerina kalak e ia ngejapken makana tuhu arah kinitekenna, ersurak meriah ia kempak Dibata. I jenda pe ngingetken kita kerina, aku ras kam kerina si negehken kata Dibata enda. Banyak hal yang bisa terjadi di dunia ini. Namun kita tetap percaya, bersyukur, memuji Tuhan. Kasih setia Tuhan tak berkesudahan. Bahkan setiap kehidupan kita Tuhan akan perhatikan. Matius 10 ayat 20 ngatakensa, "Sehelai rambut di kepala kita pun dihitung-Nya." Ngatakensa makana labo ipediat Dibata kita banci kote i bas kerina perdalan kegeluhen enda. Arah semangat si rehna i bas kita nari mereken sada pengertin man banta maka ersurak meriah kita, peseh kerina man Tuhan kerna kearun ateta maka Dibata si pekena-kena kita. I jenda mekap titik tolak i bas kerna pengertin si ibahan 1 Kronika 16 ayat 31 seh ku ayat 36 enda. Ijemba kita guna natap keriahen ukur bangsa Israel enda, bage mekap harusna silakoken kita. Situasi si igejapken kita genduari enda akan semakin memperburuk keadaan kita, rikut ras keluargata, adi kita pe jungut-jungut ngedekahen. Tapi kualitas keluarga akan merasakan penyertaan Tuhan adi radu ras ia. Makana lit rusur ibahan mekap kerna kebaktian keluarga, la gia full kerina kebaktian keluarga, lit waktu bersama-sama dengan keluarga. Mungkin saja, mungkin saja enda pendapat, mungkin saja situasi genduari enda ngajarken kita guna banci ngoge Kata Dibata. Mungkin saja i bas situasi genduari enda, waktu bersama-sama dengan keluarga lebih memaksimalkan, ntah pe istilahna quality time. Mungkin saja i bas situasi genduari enda memberikan, dalam tanda kutip, waktu istirahat kita i bas sedekah enda bekerja dengan tidak henti-henti. Artina si e kerina, marilah gejapken, ersurak meriahlah. Semua punya waktu dan masa. Tapi waktu untuk memuji Tuhan, waktu untuk bersorak-sorai, jangan dihentikan, karena itu menjadi gaya hidup, lifestyle-na kalak si erkiniteken. Kalimat terakhir si banci ipeseh kami bas kerna nats khotbah enda man banta kerina kita perpulungen si kelengi Tuhan, bahwa seakan kita menyaksikan sebuah paduan suara kolosal. Adi siidah nats enda kerina enda muji gelar Tuhan. Bage mekap harusna pe kita, segedang-gedang geluhta, i bas ukurta lah gia, amin lit gia kalak ngatakenca aku la beluh rende. Arah ukurndu lah gia ngendeken ende-enden kemulian Tuhan. Arah ukurndu lah ersurak. Adi sioge ndai cara pemasmur, adi sibaca enda alu meseksek kita mbacasa. Ikatakenna, "Katakenlah man baNa, selamatkan kami, o Dibata si Engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi." Artina ngatakenca e arah ukurna nari e mbelaskenca. Arah ukurna nari e reh kerna pemindonna man Dibata. Puji-pujian Daud menyentakkan kita yang seringkali memandang sebelah mata terhadap kegeluhenta enda, yang kita tidak punya waktu untuk bersorak-sorai memuji Tuhan, yang kita tidak punya waktu untuk menyerahkan hari-hari kita untuk mengucap syukur kepada Tuhan. Inilah saatnya, inilah waktunya. Pada fase-fase seperti ini, kita diingatkan, bahkan disadarkan kembali, agar kita punya waktu untuk ersurak meriah i adepen Dibata. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, kataNdu si enggo ipesehNdu kempak kami, rikutken arah kemahenNdu. Babai kami, Tuhan, ngangkai uga harusna silakoken kami, bahwa kerina dampar kegeluhen kami baik i bas kerna genduari enda pe, situasi si genduari enda. Babai kami erbahan sada hal si menyenangkan ate Tuhan, e mekap ersurak meriah i adep-adepenNdu. Bujur Tuhan, amin gia secara perukuren labo enda banci iangkai kami, tapi enda jadi sada pengertin si ibabai kami, maka kami pe selaku kalak si erkiniteken harus kami ersurak meriah i bas situasi si kuga pe. Bujur Bapa i Surga, pasu-pasu perpulungenNdu si ndengkehken kataNdu i bas jabuna nari, kelakoken kebaktin enda, tetap keleng ate Tuhan si ngiani i bas kegeluhenna bage pe jabuna. Alemi sala dosa kami, erpengendes kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan Penebus kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, rikutken kerna pengakun kinitekenta, ibabai kita i bas paksa genduari enda, ngakuken kinitekenta arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 225, Aku Tek man Dibata. Aku tek man Dibata Bapanta, la ersibar kuasaNa man banta. Sinasana Kam enggo tepana, kelengina mekap manusia. Aku tek man AnakNa si Tonggal, e mekap Yesus Kristus Tuhanta. Enggo mate i Uruk Golgota, keke ka nangkih Ia ku Surga. Aku tek empak Kesah Badia, ngarak-ngarak kecibal geluhta. Aku tek lit gereja badia, e terkelin kap aku i basa. Gundari seh paksana kita ngendesken persembahen pengatan bujurta. Persembahen pengatan bujurta enda banci bahan i tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengatan bujurta ibuat i bas Masmur 100 ayat 2. Ersikap kita guna nehken persembahenta alu mbagiken Kata Dibata, bagenda Kata Dibata. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sisehken persembahen pengatan bujurta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, barin si pemena ras si peduaken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam mekap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Erbaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merinna, persembahen ate dungena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakndu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sipebulan ukurta ras kita ertoto kerna pertoton persembahen ras pertoton sapaat. Mari ras kita kerina ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, Kam me kap Dibata, si ngaturken kerina kegeluhen kami, si ngerajai Surga bage pe i doni enda. Bapa i Surga, bujur Tuhan i bas keleng ateNdu, i bas masa-masa si genduari enda, pandemi COVID-19 enda, Tuhan, ertoto kami maka Kam tetap si mereken gegeh kengasupen man kami. Kam tetap si ngarak-ngarak kami, si mereken kami kesehaten, keriahen ukur, janah kami ersurak meriah muji gelar Tuhan si badia arah kerina pasu-pasu si mbelin si iberekenNdu kempak kami. Bage pe Bapa i Surga, ertoto kami kerna kerina perdalanen gerejaNdu, i bas kondisi si genduari enda, Tuhan, kerina dahin-dahin kegiatan gereja ilakoken kami i rumah kami sekalak-sekalak, maka Kam tetap si masu-masusa, kerina kami persingeti Kam i bas ngelakoken kerina dahin-dahin gerejaNdu, kebaktin-kebaktin kami, baik i bas kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, bage pe PA kategorial enda kerinana, Tuhan, segelah kami banci muat bagin i bas ngelakoken si kerina tanda gejapken kami keleng ate Tuhan si iberekenNdu kempak kami. Bage pe ertoto kami nandangi situasi bangsa ras negara kami enda. O Tuhan, tetap Kam si masu-masusa, Kam si mereken kesabaren, gegeh nandangi pemimpin bangsa ras negara kami. Tetap Tuhan si mereken keriahen ukur nandangi kerina pemimpin bangsa ras negara kami enda guna ngaturken si mehulina. Terkhusus man senina dingen turang kami, garda terdepan, tenaga-tenaga medis si i bas pelayanenna, pendahinna i bas paksa genduari enda, guna nampati turang dingen senina kami si i bas paksa genduari enda irawat i rumah sakit bage pe i rumah isolasi mandiri. Tetap Tuhan si mereken kengasupen man senina dingen turang kami tenaga medis enda. Pasu-pasu keluargana si itadingkenna alu pengabdian nandangi bangsa ras negara kami enda, alu pengabdian erkiteken keleng ate Tuhan si iberekenna pelayanenna, Tuhan, alu maksimal. Tetap Tuhan si mereken kesehaten man bana. Pasu-pasu jabuna, pasu-pasu masa depanna, Tuhan, Kam tetap si ngkelengi ia. Bage pe senina dingen turang kami si irawat erkiteken sakit pinakit, Tuhan, baik pinakit korona si genduari enda bage pe pinakit si debanna, Tuhan, tetap Tuhan si ngkelengi ia, pasu-pasu ia ras pasu-pasu kesehatenna, arah tambar, istirahat si ilakokenna, Tuhan, si konsumsina, tetap arah e kerina malerna pasu-pasu Tuhan. Bage pe nandangi perpulungenndu kerina GBKP i ja pe ringan, tetap Tuhan si masu-masusa, secara khusus Jemaat Tuhan GBKP Runggun Semarang enda ibereken Tuhan kesangapen dingen ermeriah ukur katawari paksa pe, tetap Tuhan si mpersada kami bas keleng ateNdu, Amin gia Tuhan labo banci kami pedempa ayo jumpa, tapi tek kami Tuhan keleng ateNdu si merekensa keriahen ukur man kami, ketedehen ate sada ras si debanna, gelah tetap kami Tuhan i teruh perkuah ateNdu, i bas keleng ateNdu si tetap. Bage pe ertoto kami Tuhan, kerna situasi bas paksa genduari enda, i bas perekonomian si la stabil enda, kerina Tuhan si ncukupkensa alu mehuli, baik i bas kerna pendahin, baik pe kerna kai si isuanken, kerina e arah e me lanai pasu-pasu Tuhan. Tek kami Tuhan, labo ipediat Tuhan kami. Labo kami ngejapken kerna kekurangen, tapi keleng ate Tuhan si ndemi kerina Tuhan si jadi keperlun kami. Bujur Bapa i Surga, bage pe persembahen si enggo pepulung kami tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tetap Tuhan si masu-masusa arah persembahen enda banci ipakeken gerejaNdu guna peteguhi kiniteken perpulungenNdu arah dahin-dahin gerejaNdu enda. Bujur Bapa i Surga, melala ate kami si pindoken kami, Tuhan, tapi tek kami keleng ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. Enda toto persembahen ras sapat kami, i bas gelar Yesus Kristus terpuji gelarNdu si badia. Amin. Gundari seh kita i bas melasken perpadanen man Dibata, enda si ogeken secara responsoria. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas ikaten perbeben nari. Idilona kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku inget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinidisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap kuteguh, lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa ras kesetianNa man banta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 217, siendeken bait si pemena ras si peduaken, meriah ukurta mujikenca. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Dagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, lah tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli me jadina kerajang jelma. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadin. Genduari seh paksana kita belasken pertoton Tuhan, man kam kerina banci ibelaskenndu tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak, i bas kita mbelasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami, ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari, jenari alokenlah pasu-pasu idur ia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktin Minggu i bas wari si sendah enggo erdalan alu mehuli, man kam kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, ula kam lupa ngisi Google Form si enggo i-share-ken linkna man bandu kerina, man kam si ngelakoken kebaktin enda, banci ilengkapindu datana. Terpuji gelar Tuhan i bas Yesus Kristus, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.